Sa gilencar sovljargjan ma, asvencar nangjargjan ma. Te grešingjum, hari te margjan ma, posle but rugjan ma. Hari te nasvaljovav sine, mange but rovjan. Tu na haja mange denja, lokali sovjan. Rovava tuke, čorori e mi dajbe, tu ma but margjan, rodenja keca, i dunjaja nakhlja. Bariljum tačno ki romani mala, bijandeljum ki romani mala, em bariljum ki romani mala, em but inum radosno odolese so poteklinava otar tari Sredorek. So te vakerav tumenge, i mala sar mala, koj na džanela, but žal mange, koj na džanela so značini te ove bijando ki mala, em te bajrove ki mala. Znači, ušteja rano, sabajle, muzika, gilajbe, muzika, nekoj bašali, nekoj kerela kavga. Uvek nešto desini pe. Pašljovea, pa nešto desini pe. Muzika, muzikaja sovea, muzikaja uštea. Prastaja pernango. Radosno. Kolenja nangjovaja ine. I but dičhina ma agjaar so inum rom, na mangava te garavav odova. Em but žal mange okolenge so na džanena so značini te ove rom. Pravo rom. Pravo romano životi te osetine odova so značini. Znači, odova našti te osetini svako, samo koj živingja agjaar ki mala. O idoli, sar so vakergjum, amende, lično amende ko kher odova na vakergjum le, i non stop barilja muzikaja sose mo dad ine jekh pendžarutno muzičari, kova so amen živingjam tari muzika, profesionalno muzičari. Mi phenori dadaje, bari budžarni, a mi romnjori daje, bari kelani, a mi romnjori daje, bari kelani. Non stop ine amende muzika ko kher. I ov na teringja ma, misla, na teringja ma ov zoreja, nego i samo to amaro dživdipa na teringja ma man te ovav automatski muzičari, pevači. Ajde, Manuel, kava i mo čhavo, dikhena akana sar so vakergjum tumenge, sar me so poteklinava taro mo dad, taro jekh muzičarsko kher, akana mire čhave džana dajle, on džana sar pevačija dajle, sose amari loza, šaj mo papo da ine, me papija ine, nese muzičarija. Amen o Roma 90% inam sa muzičarija, nekoj khuvela ko dauli, nekoj gitare, nekoj džimbišija, pa agjaar mo dad gelo dajle, akana me džava dajle lestar, i palo dova avena mire čhave. Akava i tano Manuel, mo čhavo, kova i soj momentalno uspešno pevači, rodimo pevači. Pozdrav sarinenge olestar. Pozdrav sarinenge mandar, taro Manuel. Dali tu roveja, sar me so rovava, ili bistergjan ma, vaker mange te džanav. Dali mangea man, sar me tu so mangava, i Mišljo javingjam tu ni to glaso te šunav. Dičina ma so isi ma sa po dad, sa rođenje, sve tano. Poželinava svakonese te ovel asavko dad, sar so tano Erdžan. Dali mangea man, sar me tu so mangava, mišljo javingjam tu ni to glaso te šunav. Ked već pučea ma, ked miro prvo nastap, miro prvo nastap ka vakerav tumenge akana so nešto so nikoj na džanela mandar, sar zamanglum i muzika. Pošto me avdive živinava tari muzika, profesionalno, man na teringja ma jekh buti. Amen sar živinaja ine ko Sredorek, karši amende len sine, a karši len kerena pe zgrade kola so avdive nalazinena pe ki Oktombriska revolucija, tegani gradinena pe ine odola zgrade, i kerena ine nesave majstorja buti, man ine ma harmonika tikni, kokori mange, agjaar merakose bašala ine, na so namera te lav pare, čisto kefi. I iklinum me uzo amaro kher, bašalava, ketar jekh puti nekoj frdingja mange cigla, phanli pare, sar akana 10 denarja, popurane pare ine, dinara ine, frdingja ma e cigla, phanli kanapea em pare. I dikhava naupre, dikhava majstorja, okotar kerena buti, kola so avdive, znači, Oktombriska revolucija o zgrade, tegani kerena pe ine. I o majstorja phenena: „Bravo, dečko! Bravo, tu inan šukar“, gadžikane phenena maj. „Ti si super, pevaj.“ Phenava: „Sar te kerav lenge pointeresno?“ Ine ma jekh amal, ov tano akana ki Germanija, Zulanti, mo amal, o Popaj. I vikingjum le, phenava: „Amala, ava manca.“ Lelum taro mo dad jekh tuba gorivose so ine, phanlum la ke jekh dorik, čhikjum lese akate, phenava: „Tu ka khuve, a me ka bašalav harmonika.“ I počningjam, bašalaja, i svako dive agjaar e majstorenge, dok gradinge pe odola zgrade, amen svako dive laja ine pare šukar. Odole parenca dava ki mi daj, khere nešto ingarava, nešto garavava mange, kerela amenge ine habe. Akava i odolestar zamanglum i muzika, dikhlum deka šaj odole zanateja so mangea le, so i tuke ko srce, šaj isto te živine. Ama iskreno trebela te mange odova zanati. Odola ine mi prva nastapija. Odola, a prvo sar oficijalna nastapija ine mange posle taro bijava. Kaj džava ko bijava, bašali ine muzika, me i bešava, interesno ine ma i muzika i pri kraj dobližinava ma uzo muzičarja i phenava: „Kako, abe, de ma te gilav jekh gili.“ Nekoj dela ma ine, nekoj na dela ma. Ama ked već o narodo siklile deka džanle deka me džanava te giljavav, on kokori phenena ine: „Ajde akale čhavese ine giljaj.“ Me ine ma kratka bala geralo, kratka bala. Ko šorce ine ma uvek, ki majca. Agjaar isi jekh slika, o Ašmeti džanela la. Agjaar lešinava ine. I ajde na akale čhavese te giljaj ine, i kaj giljavava ine, kerava interesno. Ama lepinena mange ine pare, ko kraj o muzičarja lena mandar odola pare. I me posle ked čhivena ma ine te giljav, me holjanava. Na giljavav. Sose? Pa on lena mandar o pare. I o manuša phena: „Ma skin tu, tu giljav.“ Giljavava me, i on lena odola pare, čhivena ma ki džepa. I me cidama otar. Džanava ine deka ine zaradba ki muzika isto. Znači, odole pale ka vakerav tumenge. Odova so mangea le, so i tuke ko srce stvarno, Odoleja, uvek šaj te ove, te živine odolestar isto. Isi ma duj kamlja, jekh kali, jekh parni, na džanava kola te la, te kerav la miro, hej, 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 hej. So iskažinava mire gilenca? Dikh, me inum jekh aver pravco pevači, kova so na inum klasično pevači, sar sarine javera, me mire gilenca iskažinava i dukh, o radost, o barvalipe, o čororipe. Nesavo puti lično miri autobiografija da. Albumija isi ma dži akana kerdo trin, a gilja isi ma akatar te cidav akana te resav dži ko Dizeldorf, non stop te giljavav, sa javer gilja, em hari ka ovel odova vreme. Em te irina amen e Ašmeteja dži ko ekvaš, za Kumanovo, za Sredorek, dži ote ka ol ma gilja, znači te džav em te irina ma dži ko ekvaš. Pa dikh, u stvari, akana, ko akava vreme šaj te vakera deka odola pevačija manca giljavge. Na me olenca deka on manca giljavge. A baši odija buti so lele mandar gili, lele but džene, ama me inum but radosno so mandar lela jekh baro imperatori, virtuoz muzikakoro, odova i tano Ibrahim Tatlises. Lela mandar gili, so kergjum la me, but dušmanja man isi ma. Buluşmaya mani mi var? Bende yürek, sende ne var? Korkma, ben adam yemem. Sana ihtiyacım var. Buluşmaya mani mi var? Bende yürek, sende ne var? Korkma, ben adam yemem. Ne gelen ne giden ne soran var. Ah be hanım, sıkılıyor canım. Vursan akmaz bir damlacık kanım. Ah be hanım, sıkılıyor canım. Vursan akmaz bir damlacık kanım. Akana ne ka dikhen ma, šuže bojra manglargjum, me čhave me ženingjum. Odija gili me izmislingjum la, sar vozina ma ko vozi. Alo ma e tari puti em muzika, em teksti. Znači, me uvek agjaar kerava, so nane te bešav te pišinav, nego tari puti samo giljavava odova, avela ma e kokori, na džanava sar avela ma odova, giljavava odova, alo ma agjaar, kergjum odija gili i palo nesavo vreme amala kola so džana za Turcija, te bašalen, vakerena ma, be, Erdžan, o Ibrahimi ka snimini ti gili. So ka snimini, čače, ov tano jekh baro, but baro muzičar. Na verujngjum. Aljum ma jekh here tari Germanija, taro jekh bijav, umorno, vikini ma jekh džuvli ko telefoni, engleski kerela manca lafi, za žal me engleski na džanava. Phenava: Romane? No, romane. Ajde, phenava, germanski, pošto džanava hari germanski. I vakerena ma, phenava, O Ibo mangela te lel ti gili. Phenava ja, ja. Pa phenava šukar, i oj phenela, pa ov već lelja la, snimingja la. Pa phenava dobro, šukar. Pa phenela, džanea so, isi amen ko Hanover jekh kancelarija, te ave te potpišine odolese deka de amen, ma te ola amen sudska sporija, pošto on kerena produkcijenca buti. I phenava nane problemi, phenela so mangena tumen za vozvrat odolese, phenava me na manga ništo. Pa phenela čim na mangena ništo, o Ibo akate uzo mande, ov na džanela germanski, ama vakergja ma, prenesingja ma deka ov ka del tu za ti gili, ka častini tu jekh tikno čast, 50.000 euro. Koj bi odbinio odova? Nane problemi, bičhalgje ma o pare ki smetka. Za žal, me na geljum te potpišinav, sose desingja pe oleste jekh nesreća. Ama sporno nane te ol ništo odova. Dali pharo muzičko životi? Pa me ka vakerav tumenge. Dikh, ki svako buti isi prednosti aj mane. Ki svako buti isi lokhe em phare bukja. Agjaar ki muzika da isi vaktija kote so stvarno isi teška bukja, ama amen injam profesionalna manuša so džanaja sar te iklova ko krajo, keda avena maj teškotija. Pa dikh, ked pučena ma lestar, but džene, pošto džanena deka nastapingjam zaedno, angleder odova em palo odova nastap ine amen bešibe. Me uvek vakera sarinenge deka odova manuš na ine taro akava sveto. Agjaar opišinava le me. Čudno manuš, neobično, neobično, šukar duša. Pevači vrhunsko, so nane te bijangel niked više asavko. Nane ma lafi odole manušese, em but žal mange. Sa o Roma daje, poroke lena, poroke lena, romano dive. Evo zore, evo zore, Bogu da se pomolim. Evo zore, evo zore. Ej, Đurđevdanje, a ja nisam s onom koju volim. A ja nisam s onom koju volim. Dikh, ine amen but purane pevačija. Thagar romano džanljola pe o Šaban Bajramović. I barva phudela čhaje, o brši perela, me tuđa kerava čhaje, mande te ave. A, tuke kamera, a, so na aveja. A, tuke kamera, so na aveja. Ov ine amaro romano za, mislinava, celo sveto. Ine amen aver stilija muzikake. Amaro romano Šotano so ine. O Šemo, ov ine thagar ki harmonika. O Gaši Nejat, mo kako, ov ine em bašalibasa, em giljajbasa, em ole ine le teme gilengere, kova so čače dukhaj manuše. Znači, isto zakon. Muli Devla, mi čorori daj, muli Devla, mi čorori daj, mi. Ka vakerav tumenge, mo dati jekh široko pevači, kova so giljavi but stilija. So za žal, akana normalno, šaj ka ovel miro da vreme te ovav hari normalno, svako buti pese vremea. Ali mo dati jekh široko pevači. A bašo so phengjan, akatar jekh muzika, akatar odvaj, ama amen inam o muzičari isto šoumenija. Šoumenija inam e Romenge. Inače, amen o muzičarija sa družinaja amen, amen inam phralja. Odola vremija sar so phengjum tumenge, me bijando ki mala inum tegani, but ine poaverčhane. But respekti ine. Na ine pare but. Ine čororipe. But, ali ko srce ine, inam le sarine barvale. Jekh manuš Rom, si barvalo, ked isi le prvo sasti familija, saste čhave. Ked isi le čhave kola so šunena le, kola so na džana aver drumo nego ov so ka phenel. Ked isi le stabilno familija. Em ked isi le jekh skromno životi. Ne mora te ove but barvalo, ali te ove sredno. Jekh skromno životi, em jekh redo životi. Ked isi tu stabilno familija, tegani sian barvalo. Phengjum tumenge deka amen poteknaja tari jekh muzičko familija, me phenava i žica amari muzičko, agjaar phenava. Amende svako čhavo ki familija džanela te giljavi, astari o toni. Tačno astari o toni. Taro tiknipe. Ov taro efta, ofto berš već trileri isi le giljajbase. O giljajbe mora te osetine le akatar, pa džala ki duša, ko srce, i ikljola akatar, prezentirinea le e manušenge. Šaj dikhena i čhaj me phenjakiri. Oj isi la ofto berš. Oj giljavi pošukar taro but profesionalna pevačke. Da li se još neko u porodici bavi muzikom? Jesam vas to pitao ranije? Svi ste muzičari, jel tako? Svirate ili pevate? Da, sviram i pevam. Svaka čast. Hvala, Mera. Ma, bravo. Eke o Manel nek giljavi jekh strofa akana tari gili. Tari, ajde, Kasaja ka čumine tu. Kasaja ka čumine tu, koj poviše mandar ka mangel tu, koj ka kosel te asva, ked ka rove ko rakja. Kasaja ka čumine tu, koj poviše mandar ka mangel tu, koj ka kosel te asva, ked ka rove ko rakja. Taro bane gale, soj banane ma. Ko palipe me divisa, but pare na kera. Kalile me jakha, te dikha me čhaven, te dikha me romnja, but sikirine me. te nasvaljovel. Kalile me jakha, te dikhav me čhaven, te dikhav e romnja buci kiline, ka nasvaljovel. Ikalen ma katar, te džav ko mo keroro. Ikalen ma katar, se ka perav nasvalo. E Romenge sa prvo mangava te oven saste, sastipe, te del len o Devel. Mangava o Roma te na mrzinen jekh jekhe, sa so ine po angle, te irina amen ko odova, a dikhava deka džala ko odova. Mangava te mangen pe o Roma. Em te šaj nekad te ovel amen amari država. Najbolje. Odova bi mangava najviše. Kobor puti grešinava, a palem isto kerava. Ke dikhava me amale, tari godi glovava. I romni dili, dili, mange oj vakeri, dikh be Roma. Amare dušmanja, o, čaljovena. Sreke isi man, ama godi nane man. Me mi muka ič na sevinava. Ama pale mo Devel žalini man. Niked bazumi ov na mukela man. Nek oven saste mi familija, mi romni, me čhave. O pare palem ka ave. Gospodini sijum sine, ka ova. Te magjar me ka ačhovav, me mangava uvek galanti te ovav.